Timor-Leste ho Japaun kontinua selebra akordu kooperasaun kona-ba projetu Bolsa Estudu ba Dezenvolvimentu Rekursus Umanus. Iha kinta semana ne'e, Governu Timor-Leste ho Governu Japaun selebra akordu kooperasaun kona-ba projetu Bolsa Estudu ba Dezenvolvimentu Rekursu Umanu ne'ebé finansia husi Governu Japaun. Akordu ba projetu Bolsa Estudu ne'e asina husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas no Vise-Ministra Parlamentár ba Negósiu Estranjeiru Japaun, enkuantu akordu subvensaun asina husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun ho reprezentante xefe JICA iha Timor-Leste. Projetu ne'e sei hahú iha tinan 2026, ne'ebé sei fó oportunidade ba joven funsionáriu públiku na'in-ualu hodi hala'o estudu iha Japaun. Enkontru Ministériu dos Negósius Estrangeiros, ho asinatura kona-ba entendimentu ba programa JDS ka kona-ba scholarship nian ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e importante tebes, programa ida ne'ebé ke hahú kleur ona ho governu Japaun ne'ebé ke apoiu kona-ba kapasitasaun ita-nia rekursus umanus sira iha áreas oioin, iha enjeñaria, iha agrikultura, iha teknolojia, ne'ebé iha ne'e ita-nia embaixadór iha ne'e, ne'e apoiu ida ba sétima edisaun nian ne'e. Ha'u hanoin uluk mós ita halo tiha lansamentu iha laran ne'ebá. I ohin ne'e kontinuasaun i prezensa ministra, vise-ministra ba asuntus negósius estranjeirus ne'e importante tebetebes i realsa mós kona-ba Japaun ninia apoiu, Japaun nia tulun ba Timor-Leste iha área hotu-hotu, liuliu hanesan dehan pós-adezaun ba ASEAN. Uluk apoiu ita tama ba ita-nia adezaun ba WTO, Organizasaun Mundiál de Komérsiu, agora mós apoiu ita tama ba ASEAN i depois de ne'e, prosesu kapasitasaun kontínua, apoiu ba ita ba infraestruturas, ne'ebé ke parseiru estratéjiku importante tebes a partir de ita-nia primeiros dias da liberdade, konstrusaun do Estadu Mãe ne'e, Japaun torna parseiru ida importante estratéjiku ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál. Nune'e mós Embaixadór Japaun iha Timor-Leste hateten, Japaun sei apoia nafatin Timor-Leste iha área importante sira, no mós adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Both sides agreed to strengthen our cooperation and relationship. And our parliamentary vice minister renewed her commitment to continue and strengthen our development assistance to Timor-Leste. Programa Bolsa Estudu ne'e importante tebes atu kapasita liután timoroan sira iha área enjeñaria, agrikultura no área sira seluk tan. Inísiu husi projetu ne'e, funsionáriu públiku hamutuk 46 mak sai benefisiáriu hodi hala'o estudu iha Japaun. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.